Ke Paula, ʻai ke ʻai puaka ko e. Paula, fēfē ʻaki. ʻIo. Ko e kiʻi hūfanga he ngaahi fakatapu ʻosi ngāueʻaki. ʻE tā ke fai e polokalama ʻo fakaafeʻi ai kitautolu ʻi ʻAmelika he efiafi ko eni. Ka tau ngāue ʻo e lotu fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Ko ʻene tauhi hotau ʻaho mālō. He kuo ne aʻusia mai e ʻaho fakakoloa ko eni. Tau polokalama ke tau hiva. Kae lau atu e lēsoni ʻe ua. ʻOku ou fakamolemole pē ka mou hālofia. Mahuʻinga e ʻaho ko eni, fakaʻilongaʻi ʻa e fakaongosia kuo fai ʻe he mātuʻa, kae pehē ki he ngaahi kui mo e fāmili ʻAmelika. Ko ʻetau fakaʻilongaʻi ko e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Tau hiva pē ʻi he 649, ʻi lalo, ʻoku kumi ʻe he ʻEiki e fānau maʻana, ʻoku taau kinautolu ke fai ha lakanga. Pea tuʻu ʻene tohi ʻa homou hingoa, ʻa e koloa kanokato ʻa e Sihova. ʻIo, fakaʻosi pea ʻēmeni mai. Fakaʻamu e ʻEiki ke maʻu pē kei siʻi. ʻE lelei pē ʻa e loto, ʻe kimuliʻi. Pea tuʻu ʻene tohi ʻa homou hingoa, ʻa e koloa kanokato ʻa e Sihova. ʻĒmeni. Koloa folofola ʻe lau maʻatautolu. Ke fakafofongaʻi ʻaki ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua mei he Saame 23. Ko e hoa lēsoni pē, kāinga, mei he Saame 23, mei Mātiu vahe 19. ʻOku ʻi ai e veesi 13 mo e 14 mo e 15. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa lau mukamuka, ʻoku ne taki ʻi he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au ʻi he ngaahi hala māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē, ki hono huafa pē. ʻIo, neongo te u ʻalu pē he teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko e sio tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. ʻOku ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Ka ʻe toupili mai e lelei mo e ʻaloʻofa ki hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Saame 23 ia, ko e punake ʻiloa maʻa ʻIsileli, ʻo Haʻa Palesitiani. Ko e lēsoni hono ua, ʻAmelika 4. Ko e tumutumu ia ʻo e punake ko Sīsū Kalaisi. ʻI he Mātiu vahe 19, ʻoku ʻi ai e ngaahi folofola ko eni. Pea naʻe ʻomai ʻe he kakai e tamaiki, pea naʻe kamata lolomi ʻe he kau ako, pea folofola atu ʻa Sīsū, Tuku e kau tamaiki ke nau haʻu kiate au, he ʻoku ʻonautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea naʻe hilifaki hono nima, ʻo ne fuʻu tāpuekina kinautolu. Tau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻEiki ʻi heʻetau aʻusia mai ʻa e faingamālie ko eni. ʻOku ou fakatapu mavahe ki he fānau ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule, pule vahefonua, pea pehē ki he ongo fāmili, ʻisa e mātuʻa ʻAmelika 4. Pea tautefito kiate koe ʻAmelika 4 Fotofili. ʻI he fakakoloa moʻui kuo fai ʻe he ʻOtua, ʻo takitaki mālie mai hoʻo fononga, ʻo tau aʻu mai ki he efiafi ko eni. ʻOku ou fakamālō atu ʻAmelika, ʻo hoʻo hanga fakaafeʻi ʻa e motuʻa ko eni. ʻOku koloaʻia hoku loto, ko e fatongia kuo ke hanga ʻo ʻomai kiate au he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi mo fakamālō ai ki he ʻOtua. Ko e folofola ʻoku tau fanongo ki ai, ko e punake ʻiloa ia ʻa ʻIsileli. Ko e tangata naʻe pātē ʻi he malaʻe tau. Ko e tangata naʻe ʻiloa he fepaki mo e manu fekai. Ko e tangata naʻe ʻiloa he sōtia, mo e tauhi lotu, mo e ʻofa, mo e poto. Ko e punake ʻiloa ʻo ʻIsileli, ko Tēvita. Kuo hanga ʻe Tēvita ʻo mānava mai ʻaki ʻa e tumutumu ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko ʻene ngaohi ʻa e kelekele pakuka, ʻa e toafa ʻoneʻone mo e kelekele huʻatamaki, mo pakuka ke hoko ko e matavai moʻui, ko e toafa ʻoku lau mukamuka. Kuo mānava mai pē Pēteliake, tautefito ki he taimi kuo ne aʻu ai ki he sea fakatuʻi ko e taloni. Kuo ne fakapapau mai ʻIsileli, mou toki ʻilo, ʻoku ʻi ai pē hoku kau tauhi, ʻoku ʻi ai hoku kau leʻo, ʻoku ʻi ai kau sevāniti hoku sea he taloni. Ka ʻoku ou toki fakapapauʻi ko Sihova ʻe māʻolunga ange ʻi ha toe tauhi. ʻAmelika 4, kuo ke koloaʻia pea mau koloaʻia. Ko hoʻo ʻeiki, ko e fanga kui, ko hoʻo fanga kui, kuo nau heka he sea he ʻaho ko eni. Ko e fakafofonga ʻa Tēvita mo e kau pēteliake. Naʻe ʻikai fakafokifā. Naʻa nau pātē ʻi he malaʻe tau. Naʻa nau fepaki mo e faingataʻa. Naʻa nau taʻe matavai pea nau tāpupuha ʻo inu e kona he fonongaʻanga. Ke nau aʻu mai ki he sea, ka ko e langilangi ia ʻAmelika 4. Ko e lotu mo e ngāue fakapēteliake ʻo e ʻeiki tupuʻanga ʻo e fanga kui. ʻOku mau talamonū atu, kuo folofola mai ʻa Sīsū he ʻaho ni, ko au, tuku ā ke u hilifaki hoku nima, mo ne tāpuekina e fānau ʻoku ʻomoutolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia pē ʻemau talamonū atu ʻAmelika 4, ʻo tauange ʻe he ʻOtua Māfimafi ke fai ho tāpuekina mo fakamonūʻia he fononga ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Ke tau fai e lotu ko e tāpuaki faka-ʻĒlone. Ka hili ia, ʻe hoko atu e lotu fakaʻosi ʻa e kelesi. Ke tāpuaki koe ʻe Sihova mo ne tauhiʻi. Ke hangai fofonga mai kiate koe ʻa e ʻOtua mo ne ʻaloʻofa. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate koe mo ne ʻatu ʻa e melino, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, Ko koe kuo ke fai ʻi he vahefonua ē. Kuo tuku folau mai mei he fakatonga, ʻe tuku folau mai mei he ngaahi tapa kotoa pē ʻo Niu Sauele mo homau fonua ni. Pea hualo hena houʻeiki mo haʻa matāpule mo haʻa taki lotu. Ko ʻemau heni ke kaungā fakamoʻoni, mālō ʻEiki hoʻo ʻofa. Mālō hoʻo tauhi. ʻO fakamonūʻia ai e siʻi kaunanga ko eni. Mau fanongo ki he lea ʻa e kai melie, ko e punake ʻiloa ʻo ʻIsileli. Naʻe ʻikai maʻu faingofua e sea he taloni. Naʻe maʻu ia he hangai fofonga mai ʻa Hoʻo ʻAfio. Naʻe maʻu ia he ngāue mālohi ki Hoʻo ʻAfio. Pea mo e ʻunuʻunu atu ki he ʻOtua he taimi hono kotoa. Ko eni mo ʻinasi ai ʻa ʻAmeliafā. Ka mau kau fakataha ke fakaʻilongaʻi ʻi he efiafi ko eni. ʻOfa ke fakamonūʻia koe ʻe ʻAmeliafā he fononga ʻoku fai mei taimi ki taimi. Moʻoni e lea naʻe fai he ʻaho naʻe fakatapui ai koe. Fāmili, ʻave eni ʻo tauhi maʻa e ʻEiki. Akonekina ia he tōʻonga mo e tokāteline ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Mau kole kātoa e ngaahi mālohi ni ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kau faingamālie ko eni, ʻoatu faingamālie ki he Pahu mo e Nautā, ko e taʻahine pē. Ia toki fai ʻetau lotu tāpuaki ʻetau meʻatokoni. ʻA ia ʻe fai, ʻe faifekau ʻi Tonga, Kitione. Mālō taimi ko eni, mou meʻa kātaki atu ʻa e haʻa mouta, mo e taʻahine birthday, pea ka hili ia pea toki fakakakato ʻetau lotu ako. Mālō ʻaupito. ʻE taki pē ko e fanga atu e faifekau, ʻai ki taha taimi. Toki tutu ke ke ʻanai. ʻAi ki taha taimi. ʻE polokalama ko ia, ʻai taki atu e kau fefine. ʻE mo e faifekau ko ena naʻe hanga ia ʻo fai e tāpuaki ʻo e kiʻi fefine ko ena. Ka ko e founga pē ia kau faifekau. Mālō. Lava haʻaku tā ʻinisitā polokalama ko ia. Pea hoko leva he lotu, haʻu meʻatokoni. Pea ka hili leva e lotu ko ia, pea ka hoko atu leva e polokalama tuku ke mo e hiva ʻEiki. Mālō. ʻO tuʻu maʻu e, ʻo e ia, ʻuna ko e ki he. ʻOi, ʻalu ange ko e ʻōfisio, ʻalu ke ʻalu ko e faina. ʻUna tau mate mo ni lei ki he. ʻUna tau pē. ʻOi ia. ʻOi malimali. Mālō. ʻO loa pē ke tolu, tamu. Tamu ai. Taha, ua, tolu. Mālō ʻaupito. ʻAi, ko e Kitione, ʻe kātaki ko e fai ʻetau lotu. Tau hiva he hiva ko eni. Haʻu ʻa Kalaisi ʻa e tau fakakiekie tama ki langi mo ngaahi ʻaho. ʻOtua Māfimafi. Mau fakafetaʻi pea ke fakafetaʻi ko homau laumālie. Koeʻuhi ko e faingamālie ko eni. Mau tōʻi ia ki he koloa ʻo e ʻaho. Tangata malanga ʻaho. Pehē ki he mātuʻa faifekau pea mo e ongo fāmili hono kotoa pē. Mau molemole fakafou mai ai ha ivi mo ha mālohi ke fakakakato atu homau ngaahi fatongia ʻoku hanga mai. ʻE mau lotu ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, ʻatā atu ke pule. Ko e pule. Lea fekauʻaki, fai ʻe he fāmili ʻo e tamai ko eni ʻa Motuʻa, fai atu ʻe ʻAfiteni Fotopili. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga ʻi he efiafi ko eni. Tapu mo Ungatea mo e fānau ʻa Houʻeiki. Tapu ki he Fahu. Tapu ki he fatongia ʻa Tafonopou ʻo ha matāpule. Tapu pea mo e faifekau pule pea mo e haʻa faifekau. Tapu ki he taʻahine birthday ʻo e ʻaho ko eni, ʻAmelia Fala Fotopili. Tapu atu ki he ongo fāmili. ʻOatu e fakatapu mamahi mei he siasi. Pea mo e kāinga maheni kotoa pē ʻoku tau ʻi he siasi ko eni. Fakataha mo au, motuʻa fai fatongia ko eni. Fakahoko atu ʻa e fatongia lea ko eni. ʻI he tafaʻaki ʻa e tangata eni ʻa ʻAmelia Fala. Ko e lea te u lea ai he ʻaho ko eni, te u lea pē ʻia ʻAmelia Fala. Ko e hingoa ko eni ko ʻAmelia Fala, tokolahi ʻi heni ʻoku nau fifili pe ko e hingoa mei fē. Ka ʻoku ou tuʻu he ʻaho ko eni ke tau vahevahe mo kimoutolu ʻa e ʻuhinga ʻo e hingoa ʻAmelia Fala. Ko e ʻAmelia ʻAfā Fotofili, ko e hingoa ia ʻenau kauhala ʻuta. ʻIkai ko ha hingoa ia mei Niua. Ka mou fanongo, he te mou ʻiloʻi pē ʻa e faʻa felāveʻi ʻa e ongo fonua ni ʻa Niua pea mo Lapaha. Ko e Tuʻi Tonga fakamuimui ko Laufilitonga. Naʻe ʻi ai hono foha ko Kalaniuvai. Mali ia pea mo ʻUnakea, ko e ʻofefine ʻo Kioa mei Haʻuki. Mou fanongo pē he te mou hanga pē ʻo fakafehoanaki ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻalu ʻa e hingoa ki muʻa. Mali ia mo ʻUnakea ko e ʻofefine ʻo Kioa mei Haʻuki. ʻO ʻi ai ʻena fānau toko ua. Ko Sioi Pangia pea mo Afā. Ne pekia ʻa Sioi Pangia, teʻeki ai ha fānau mali ia. Ka mou meaʻi, ko Afā pē ko e fefine. Pea ʻi heʻene tokotaha, naʻe ʻoange ki ai ʻa e ngeia, pea mo e meʻa kotoa pē ʻo e meʻa totonu ko eni ʻe maʻu he tangata ki he fefine ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻetau ʻi heni he ʻaho ni. ʻAmelia ʻAfā Fotofili. Pea pekia ʻa Sioi Pangia, ʻikai ha fānau mali. Kae toe pē ʻa Afā. Faifai pea ʻeva atu e tangata ko eni hono hingoa ko Fotofili. Taulaki pea mo ʻAmelia ʻAfā. Ko e fehokotaki ʻa e hingoa ko eni. Fotofili mei Niua, ʻo Afā mei Lapaha. Ko e ʻuhinga ia ʻetau ʻi heni he ʻaho. Ko e fanauʻi ai ʻe ʻAmelia ʻAfā pea mo Fotofili ʻa e toko fitu. Toko fitu ko eni ko Luseane, Lavinia, Solomone, Meleta-Tafu, Pisila, Senisi Kaniuvalu, pea mo ʻAsipeli ko e siʻisiʻi taha. Pea ko ʻAsipeli, ʻoku ʻaʻana ʻa e Faifekau Pule, Matafonua Fotofili. Mali ia pea mo Sepiuta, maʻu ai ʻa ʻOfisiola, ʻAmelia ʻAfā Fotofili, Vaefisi, pea mo Pita Tatafu Fotofili. Mali ia pea mo Finelosa. ʻI ai ʻa ʻAmelia ʻAfā Fotofili, pea mo Mauluku Totomoko. Ko e ʻuhinga ia e hingoa ko eni felāveʻi e ongo fonua ko eni. Tau fiefia ai he ʻaho ko eni, tau fakatahataha mai he ʻaho ko eni, ke tau tuʻu ʻo fakamoʻoni, ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai kiate kitautolu. Ko ia ai, kiʻi lea mo e fakamālō ki he ongo fāmili, mālō e ngāue lahi. Fakamālō atu ki he siasi pea mo e kāinga maheni kotoa pē. Tau ʻi heni, ke tau fakamoʻoni, ʻofa ʻa e ʻOtua ke tau moʻui pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻalu heni e fiefia, ʻoku fiefia ʻAmelia ʻAfā ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai e puha ʻetau faifekau fakanofo, mo ʻenau pulupulu, ʻoku ʻi tuʻa pē ia ʻi hē. ʻE toki hanga taʻane, ʻave ki ai homou kiʻi, ke toki fakahoko atu homou puaka mo e leveleva malanga tuʻa ʻofa. Mālō ʻaupito, fakamālō kia ʻAsipeli Fotofili, hono fakafofongaʻi mai ʻa e lea mei he fāmili ʻa e tamai ʻa ʻAmelia ʻAfā Fotofili. Faingamālie ko eni, tuku ia ki he fāmili faʻē ko ia ʻa ʻAmelia ʻAfā. ʻIa, ka fakafofonga mai ʻa e lea ʻO mālō mo e fiefia ʻo e birthday ʻa e taʻahine ko ʻAmeliafa. Mālō. ʻOsi pē lea ko ia, hoko leva ki he tutu ʻetau keke, ʻetau birthday. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki. Tapu ki he matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pule. Tapu ki he kau taulaʻeiki. Pea ko koe ke fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato kotoa pē kuo aofaki ʻi he ʻaho ni. Kae ʻumaʻā ke puke ki he faingamālie ni ki he motuʻa ni, ke fakafofonga atu pē ha lea fakamālō. Pea mei he talaatu fāmili ʻa Faʻē ʻAmeliafa. Ko e fakamolemole atu, ko e fakahoko atu ki he motuʻa ni. Ko e hingoa ko Milei Katoa. Ko e ngaahi tama fefine. Pea te ke hoko atu e lea ko e kaungā kau fakataha pē pea mo e ngaahi fakafetaʻi ʻa e ʻaho ni ʻi he ʻofa pea mo e tauhi ʻa e ʻOtua. Kuo fai ki hotau ngaahi loto fale, pea ʻinasi ai ʻa e kiʻi ʻofefine ko eni ʻi he taʻu ʻe taha mālō e tauhi ʻa e ʻOtua kuo fai maʻana. Pea ne fakatahatahaʻi mai ai kitautolu ki he ʻaho fakakoloa ko eni ko e ʻuluaki Sāpate, tau langa hono 11 e fuʻu taʻu lōloa kuo tau fonongaʻia ai. Ko u kole fakamolemole atu foki, koeʻuhi he kuo ʻilo pē ki he motuʻa ni hono tuʻunga. Koeʻuhi ko e kapau naʻa lavelave ʻilo ia ʻo meʻa ke te pili mo ke te uha e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke kau ki he motuʻa ni he te pili muʻa e ʻaho ni. ʻAho te ia e ʻEiki Maama ʻAmeliafa. Ka ko te hūfanga atu pē he lotu lelei hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lave noa ai e finemotuʻa tuʻa mo taʻeʻiloa ko ē. Ko u toutou fila mai ki he tangataʻeiki faifekau pea mei Tonga. Pe ko hai te ne tuʻu ʻo fai e fakafofonga lea. Pea fepāsiʻaki holo pē pea pehē ke tuʻu ʻo fai e fakafofonga lea. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga lea ia, ko e fakafetaʻi pē he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻinasi ai he ʻaho ni. Kau fakataha pea mo ʻAmeliafa. ʻAmeliafa, ko e finemotuʻa ni, ʻoku taʻeʻiloa ʻi he meʻa kotoa, tau fika pē ʻe maʻu hoku nima. Ke fakahā atu kiate koe ʻa e ʻofa ʻoku toka homau loto mo homau laumālie, ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua kuo fai maʻau, pea ke ʻinasi ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ʻoatu fakataha pē ia mo e talamonū, pea mei he kiʻi fāmili tuʻa mo taʻeʻiloa ko eni, hangē ko hotau tala he ʻaho ni. Tau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa hotau loto, mo hotau ivi, mo hotau laumālie. ʻIkai ko ia pē ka tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi. Pea fakamui mānoa ʻaki e pehē ʻe Sīsū, pehē ʻe he tangata kia Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku toe ke tau fai? Kapau kuo u fakaaʻu atu ke toe siʻi pea u aʻu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko e meʻa ia ke tau fai, tau ō mo ia, pea ʻofa ke tau fai pehē. Ko Ko ʻemau talamonū pē ia ʻa Meliafa, hangē ko hotau tala he ʻaho ni mei Moʻunga. Tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi, hangē pē ko ʻetau ʻofa kiate kitautolu. Fakaʻosi ʻaki pē ʻeku lea fakafofonga atu mei he kiʻi fāmili ko eni, ʻa e fakamālō lahi, loto houngaʻia moʻoni moʻoni ki he ngaahi nima ongosia kotoa pē ʻo e ʻaho ni. ʻOku fai e ongosia ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻofefine ko eni. Tau sio mata ʻi he tāpuaki ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo fai ke ʻofoʻi, ʻo fakahā mai ʻi he ngaahi nima ongosia ʻo e ʻaho ni ke fai ʻaki e fakalāngilangi ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻInasi e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻofa lahi atu ʻa Meliafa, pehē ki hoʻo ongo mātuʻa, pehē ki he fahu ʻa Meliafa, leveleva e lea, ka tatau atu. Mālō ʻaupito, ʻo mālō eni kia Milei Kato, ko e neitanga ia ʻo Finelosa Fotofili. ʻI he faingamālie ko eni, tuku atu ki he ngaahi faʻē, ʻe tuku e birthday ʻo ʻAmeliafa. Kole pē ke u fakatulou atu kimuʻa ke fakahoko atu homau kiʻi fekau he efiafi ni. Ko u siʻi tuku pē kiʻi faingamālie ko eni ki he fanga kui ʻa, ki he ngaahi kui ʻa ʻAmeliafa Fotofili, kae ʻumaʻā foki ʻene tamai mo ʻene faʻē, ke nau ō mai ki muʻa ni ʻo ʻai pē hanau kiʻi laʻi ʻata kimuʻa pea toki hoko atu homau fatongia he efiafi ni. Ko ia pē, mālō. Mālō. Kuo lava e tā e ongo fefine ko ena ʻoku mau nofo atu. Ko laka hake ke toto atu. Sai ke tau ʻi. Sai ke tau ʻilo, ē? Naʻe ʻasi e tokotoko e tā? ʻIkai? That's good. ʻIo, faingamālie ko ena, tuku atu ki he ngaahi faʻē, fakakakato mo e fatongia, tau ke hoko atu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea kole ke u fakatulou, tulou, pea hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo fai atu mei muʻa ni. Kae ʻatā pea mo e kiʻi faʻē tuʻa taʻeʻiloa ko au ke u kau he lau he ʻaho. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻAmelia Fafotofili, ʻi heʻene ʻofa mo e tauhi haohaoa kuo fai maʻau, ʻo ke aʻusia ai hoʻo makamaile taʻu taha he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻAmelia Afa, he naʻe ʻikai mohe pe tule ia hono tauhi koe. Ko e fakafaʻē taʻeʻiloa ko eni, naʻe taimi ʻene mau mohe, pea mau tule. Kae fakafetaʻi he ko e ʻOtua Māfimafi, naʻa ne sioʻi koe ʻo ke aʻu mai ai ki he ʻaho ko eni. ʻAmelia Afa Fotofili, ko e tuʻu ia he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua maʻau he ʻaho ko eni. Ka ko e mau tuʻu pē, ko e mau kiʻi fakananumi pē, ko ia ko e tauhi ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo ke aʻusia ai ho ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua ke fakakakato ʻaki ho fatongia ʻi he ʻaho ko eni. Ko e tumuʻaki, ko e ʻuluaki keke ʻa ʻAmelia Afa Fotofili, ʻoku ʻoange pē ia kau mo hono ʻeiki māmā, ko hono meitanga, ʻe ko hono fahu taʻahine, ko ʻAmelia Afa Sinia ʻOfisiola Fotofili Veafisi. ʻAmelia Afa. Tuʻu. Pea ke haʻu ʻo toʻo ho keke, ʻo ke ʻalu ʻo ʻave ho kouʻahe ki ho fahu. He ko ho ngaahi faʻē ʻoku nau masiva. Ka kumi ʻe tokaʻeiki, ka kumi māmani he kolope. Ko e meʻa pē ʻoku mau ʻiloa ai ko e ngaahi faʻē ko eni ʻoku mau masiva. Ka ke ʻalu pē mo ke fiefia, he naʻa mau ʻosi lele atu ʻo ʻave ʻa e kiʻi laʻi tapakau ke hili ai kulo ʻa ʻOfisiola Veafisi. ʻE ʻave mo ʻene kiʻi papanaki, ʻe ʻave mo hono fakamokomoko ko Sila Toletahafe. ʻAmelia Afa, haʻu, ʻalu ʻo ʻave ho kouʻahe maʻa ʻOfisiola. Kapau ʻe ʻi ai ha tō fatongia he efiafi ko eni, ʻAmelia Afa, ʻoku siʻisiʻi, Taʻahine ʻOfisiola, ʻoatu ʻa e ngaahi faʻē, ʻAmelia Afa, ke fakalahi atu ʻaki ʻa e tafu hoʻo afi. Fakalahi atu ʻaki ʻa e tafu hoʻo haka. ʻOfa atu Taʻahine ʻOfisiola. Pea mālō hoʻo loto lelei ʻo ke tali ʻa e kiʻi laʻi ʻakau. Naʻe siʻi lele atu ʻo fakafaʻē masiva ʻAmelia Afa. Ko e ua e keke ʻo ʻAmelia Afa Fotofili he efiafi ni, ʻoku ʻoange ia pea maʻa e faifekau tokoni, faifekau Haofanga Faingaʻa, ʻa ia naʻa ne tāpuakiʻi ʻa ʻAmelika. Naʻe ʻosi lele atu pē ʻa e ngaahi faʻē ʻa ʻAmelika fā, ʻo lava atu ʻo ʻave ʻa e kiʻi papanake, ʻave atu mo e kiʻi laʻiloʻu ʻakau, pea ʻatu pea mo hono fakamokomoko, ko e kiʻi sila paʻanga ʻe 1000. Mālō ʻaupito, faifekau tokoni, ʻa e maʻu tāpuaki ʻa e ʻofefine. Mālō ʻaupito maʻu koloa lahi. Ko e folofola naʻa ke lau he efiafi ni. ʻAmelika fā, ko e tauhi pē ʻa Sihova, heʻikai te ke masiva. ʻOfa atu Faingaʻa, pea ʻofa ke fai tāpuekina ai pē koe ʻe he ʻEiki ʻo tau lofu. Ko e keke fakaʻosi ʻo ʻAmelika fā Fotofili he efiafi ni, ko e keke ia ʻaʻau pea mo au ke ta ʻinasi ai ʻi he efiafi ko eni. ʻOatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate koe ʻAmelika fā Fotofili. Ko ia ke lava ke mau kau ai he efiafi ko eni. Fāmili Taʻeʻiloa. Fāmili Taʻeʻiloa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE hanga fakaafeʻi ʻa e loto ho tamai ʻi hoku tehina. Ko e anga, ko e tōʻonga, ʻe taʻeʻalu mo e ʻofa ʻa Sīsū, ʻo ne alasi ʻo tō ai ʻo tō ai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi he efiafi ko eni ʻAmelika fā Fotofili. Ko ia ko e mau kau he lau. ʻOku ʻi ai e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he kui ʻa ʻAmelika fā Fotofili, tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga Matafonua Fotofili, kaeʻumaʻā Sepiuta Fotofili, kaeʻumaʻā foki ʻa e fāmili ʻeiki kotoa pē ʻo e tamai ʻa ʻAmelika fā Fotofili he efiafi ko eni. Fakamālō atu, fakamatavela ʻo e efiafi ko eni. Lave ai kimautolu ʻi mau kai. Fakatauange pē mo e ʻOtua Māfimafi ke ne hanga ʻo tāpuekina ai pē kimoutolu. Pea ko hono fakaʻosi ʻo e efiafi ni kāinga, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi foʻi papanaki, kaeʻumaʻā e kiʻi pulupulu ʻo e kau faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina District ʻAositelēlia, ʻoku tuku mai pē mei mui, ko homou ʻoho fononga ia ʻo e efiafi ko eni. Naʻe fiefia pē ʻa ʻAmelika fā, pea mo hono ongo tuongaʻane, Pata Fonuasiʻi, kaeʻumaʻā Maʻulu, ke mou toʻotoʻo atu hoko ko e ʻoho fononga hoʻomou foki. Ka ʻoku ou kole atu kāinga ʻo e siasi he efiafi ko eni, ka ʻi ai ha tau mātuku, tau mātuku muʻa talanoa e ʻofa ʻa Sīsū mo ʻene fakaʻofoʻofa. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha tō fatongia he efiafi ko eni ʻoku tōnounou, tau kole pē ki he huafa ʻo Sīsū ke ne fakakakato atu ho fatongia. Leveleva e malanga ʻo tatau atu. Mālō ʻaupito, fakamālō atu ki he faʻē ʻa ʻAmelika fā, fakakakato mai hono fatongia. ʻOku ou fakamolemole pē ko e kiʻi faingamālie ko eni tuku ange ki heʻetau fānau. Ngaahi talavou, mou kātaki mai leva ʻo fai hoʻomou kiʻi action song he faingamālie ko eni. ʻE toki tuku ke fai ʻetau lea fakaʻosi. Mālō. ke mo birthday, ē? Kātaki e Potungāue, ko e pē miniti ʻe ua, ko e ke mou ʻasi mai ki he mālōlō pē, ē? Mou vave mai, ʻe kiʻi kakai ka mou tolo. Monūʻia. kimoutolu, hoʻomou angalelei, ʻa e siasi hono kātoa. Naʻa mou angaʻofa, ʻo fai mai ʻa e fufū ko eni ʻi he loto ko ia ʻo e kiʻi fefine ko eni, ʻa e fakaʻuhingaʻi ʻo e ʻaho ni. Ko e polokalama ko ia naʻa mou meʻa ai he uike kuo hili. Ko e fakaʻesiʻesi mai ai e kiʻi motuʻa ko ia ko Malufu Satofa ke papitaiso ai. Pea naʻe pehē tokanga, ko Seti foki ʻoku saiʻia pē ia he ʻaho Tokonaki. He ʻoku saiʻia Seti he ʻaho Sāpate. Pea ʻoku ʻuhinga pē ia mo Seti ia. Ke shampoo ʻa Seti ia mo e hā e meʻa ko ia. Ka mālōsino. Ko tāna, ʻoku ou vaivai au ia he shampoo. Ka ko e ʻuhinga ʻo e ʻaho ni, hangē ko ia mou meaʻi, ko e kiʻi birthday ʻa e kiʻi fefine ko eni. Naʻe lamasi mai pē ʻaho ia ko eni mei he ʻaho ʻaneafi. Fai pē tuku fua holo. Ka naʻe fai pē lī fua mai ia ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻuhinga ia siasi, kuo mou ongosia heʻetau ngāue. Pea pehē leva he kiʻi fineʻeiki ko eni, ke ne ngaohi ha kiʻi meʻatokoni ʻaho ni ke mou ō mai ki ai ʻo maʻu meʻatokoni mālō e ngāue. ʻI he vahefonua ʻo e polokalama ko ia. Ko ia, ʻa e kiʻi tēpile ko ena, ʻoku ʻikai siaʻa ia. Ka ko ʻene siaʻa, ka ʻosi pē ko eni ka mou meʻa hake ʻalu kātoa mo ia. Ke pehē leva ʻoku siaʻa e kiʻi tēpile, ʻoku ʻaonga e ʻofa atu kimoutolu, he ongosia kuo mou fai, ʻi heʻetau ngāue ko ia he loto fale ʻo e siasi, he ʻaho ʻoku tau sītuʻa ki ai. Naʻe tuku loto pē ʻaho ni. Pea, ʻoku ou fakamolemole ki he kau faifekau ʻe ngaahi siteiki, ʻe nima ki nima. Talaange pē kia Poasi, toki ʻai pē he ʻosi ko ē ʻa Hilifakinima, ke ʻai ʻe ʻAmeliafa ʻene kiʻi birthday, ʻai ha kiʻi pulupulu ʻa e kau faifekau Hilifakinima kotoa pē. Ke siʻi pē ʻa e toki lōfatai. ʻE ko e toki veve. Te nau toki ō maʻu e green basket ha ʻaho. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē kia ʻAmeliafa, ke ne kuki maʻanautolu he Sāpate ni. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi lave ʻoku ʻi ai he kai ʻū meʻa lahi. ʻOku founga ʻaupito ʻaupito kiate au. Kuo ʻomi he ʻOtua hono hala fononga. Pea fou mai ai ʻa e siasi, pea lave monūʻia ai ʻa e kiʻi fāmili ko eni. ʻIkai ke mau lava fakataua ʻa hoʻomou ongosia. ʻIkai ke maʻu ʻe Poasi ia ha meʻa, ka siʻi pē leva kaihaʻa kae fai. He kuo ʻoatu mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo fou mai ʻi he siasi. Pea mau lave monū ai ʻa e kiʻi fāmili ko eni. Pea ʻoku mau fakaʻamu pē, hā nai ha fietonu ʻe fai ʻi ha kiʻi faingamālie pehē ni, pea ko e ʻuhinga ia ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻilo pē au ia kuo mou ongosia. Ka naʻe fai atu pē fakananili ke mou meʻa mai, koeʻuhi kae fai he fineʻeiki ko eni ʻa ʻAmeliafa ha kuki he ʻaho ni ke mou ʻilo ai. Pea ʻai ha kiʻi pulupulu ʻa e kau faifekau Hilifakinima mo e kau faifekau ʻoku nau fai ʻetau ngāue. Ko ia e ʻuhinga lahi ʻo e ʻaho ni. Ko e fakafetaʻi ē kuo fai ʻe he tangataʻeiki faifekau naʻa ne fai ia ʻa e tāpuaki ʻo e kiʻi fefine ko eni. Kuo fai e malanga he faifekau he ʻaho ni, pea kuo ne fakahinohino mai ʻa e polokalama ʻa e feohiʻanga ko eni, Ko e ʻofa ʻaki ʻa e kotoa. Ko e foaki ʻaki ʻa e kotoa. Kae ʻoua naʻa toe ʻi ai ha meʻa ʻe toe. Pea ko ʻene hala ko ia, kae vaitafe mai ʻa e meʻaʻofa naʻe fai ʻaki e ngāue, ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua ki he kakai muimui kiate ia. Tāpuaki ʻa e ʻaho ni, ʻe mo hono koloa folofola. Fenāpasi pē ia mo e koloa folofola kuo hiki feilaulau ʻaki ʻe he faifekau ʻo e birthday ko eni. Ko e koloa kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ki ha tangata, ke ne fakahaaʻi kiate kitautolu e kaungā fononga, ko e anga ē ʻo e ʻofa ʻaki e kotoa ki he ʻOtua, ko e falala ʻaki kotoa ki he ʻOtua. Kae hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ope mai ʻa ʻene koloa. Ko e meʻa pē ʻa e tangataʻeiki ko eni naʻe fai, ko ʻene laulausiva hono loto, heʻene mata meʻa tou feiva, he anga ope ʻo e ʻOtua ʻi hono hala fononga ʻo tatau ai pē ʻi he ʻalomālie mo e ʻalotāmaki. Pea tatau ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Kuo aʻu atu he ngataʻanga, ko ia naʻa ne fai hono taki kinautolu, ko ia naʻa ne serve kinautolu he loto fale naʻe ʻuhinga ai hono taki ki he moʻui taʻengata. Fakakoloa lahi ʻa e ʻaho ni. Kuo ʻomi ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e kiʻi fineʻeiki ko eni kuo mou ongosia mai ai ʻi he ʻaho ni. Ko ia pehē fiefia mo fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, kae ke u lava fakalauhingoa atu. Ko e meʻaʻofa ko eni, ko e ngaahi tēpile ko eni, ko e tēpile pē ia ʻamoutolu. Naʻa mou hanga ia ʻo ʻomi ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e ʻaho ni, pea ko e ʻaho ni, ko homau tata kiate kimoutolu. Mālō ʻofa, mālō ngāue, mālō ʻofa he loto. Ko ia ʻoku pehē ai fiefia mo fakamālō atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi niʻihi ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni ʻe Taʻane, ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Punou ki Hihifo, ʻikai ke ʻi heni ʻa Siaosi Kupu, ʻikai ke ʻi heni ʻa Uesi. Kātaki, feinga pē fanga kiʻi pulupulu ke aʻu atu ki he feituʻu ko ia, ke lava kakato ʻa e fiefia ʻo e ʻuhinga ʻo e ʻaho ni. He kau tangataʻeiki faifekau, ʻoku tuku ai e falala mānava ʻa e siasi ʻi loto fale ʻaho ni mo pongipongi. Ko ia ʻoku pehē fiefia, fie tonu ʻoku fai atu kiate kimoutolu, ka kuo hoko homou ongosia ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e fiefia kuo mau lave monū ai. Ko ia ko e ngaahi tēpile ko ena, ko ʻene hili pē eni pea mou hanga ʻo toʻo kātoa atu ʻa e tēpile. ʻAlu atu mo e tēpile ia. Ngaahi lea foki pē, tuku mai e tēpile. ʻIkai, ʻaho ni, ʻalu mo e tēpile mo e sea. Kae toki feingaʻi ha sea mo ha tēpile ʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fiefia, fakamālō atu kimoutolu kotoa pē. Siasi, fakamālō ki he ongo fefine ko ia, Ungatea Langi, kau māmīlei kātoa. Ko ʻena meʻa heni, ko e fakakoloa, ko e ngali tangata pē ʻa e feohiʻanga ko ia hama tangata. Ko e ngali kalae pē kalae ko ia hama pāpani. Pea feʻunga pē hoʻomou meʻa heni, ke fakahā kailangitauʻaki ʻa e fineʻeiki ko eni, kuo aʻusia hono taʻu 1, ke ne fakaʻilongaʻi e meʻatokoni kuo teuteu pea maʻa e kakai. Ko hono fakakātoa, fakamālō ʻaupito kimoutolu hono kātoa, fakamālō atu kia Paula, heʻene lava mai ʻo tau feohi ʻi he ʻaho ni. Pea fakamālō atu kimoutolu kotoa pē, kuo mou fai ʻa e ongosia ko eni, ʻe ʻikai ke lava he lea ʻoku ou fai ʻo fakatataua, ka ʻoku faka homou ongosia, ko e koto mai kau ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻaho ni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko eni ʻoku mau ʻi he tumutumu ʻo e fonongaʻanga ʻaho ni pea mo hono ʻuhinga. Naʻa faifai pea mau hanga ʻo fakalautelau ʻa e pepa ngāue ʻo e fonongaʻanga, ka ko hai naʻa ne fai eni? Ko koe pē ia ʻe ʻOtua. Naʻa ke ʻomi e koloa ko eni ʻo hā mai he feituʻu kehekehe, he ngaahi fofonga kehekehe, he ʻaofinima kehekehe. Kae fou mai ʻa e ongosia ko ia, ke teuteu ʻaki ʻa e fiefia ʻo e feohiʻanga ni. Mau lotu atu fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. Maʻu ʻa e ʻofa kiate kinautolu kotoa pē kuo nau ongosia ke teuteu e meʻa ʻilo ko eni. Maʻu ʻa e ʻofa kiate kinautolu kotoa pē kuo nau fai ʻa e lotu ke fakakoloa ki he feohiʻanga ko eni. Mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. He ʻoku kei toe kaikolo he fale ʻo e siasi. Mau kau ai he monūʻia ʻo e feohiʻanga ʻo e ʻaho. Tuku ʻa e tāpuaki ʻo e finangalo kiate kinautolu kotoa pē kuo nau fai e ʻosi ni. Ke fakaola mai kinautolu kuo nau lave he ʻofa ni. Tuku ā ke nonoʻo kimautolu ʻaki e tāpuaki ʻo e fakafetaʻi. Ke ʻuhinga kiate kimautolu ʻa e moʻui. Ko e kelesi pē ʻoku mau faingamālie. Ko e kelesi ko ia ʻoku ʻomi, ko e ʻofa fononga ia ʻo kimautolu. Ka mau lotu ka nau faingamālie. Ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito, kole atu ke mou tokanga ʻi Lokava, mou kātaki mai ki he tēpile ko eni muʻa, faingamālie pē, maʻu ʻa e meʻa tokoni. Mou tokanga ko ē ʻi loto, sio atu ki he tafaʻaki ke aha ka fefine. Hola, tuku e kalu kai. Paula, paula. Please, before they all walk away. Mālō, mālō, mālō. This is for you. Oh, I know that. I know that. Come on, come on. Where's Uncle Billy? Hold Uncle Billy.